laitak leitung bupin a buaipih penpen thu nih hong gen dingin. Tuzan thulu om lo ka cih mah zah khatah ka thugen teng kizom lo ding ahi aw. Ahi hangah na mat siam ding uh hi mai. Na mat mat uh no a ding hi ziau. Ka gen pawlkhat, pawlkhat a ding zatna om lo ding. Pawlkhat la zatna om mahmah leuleu ding pawlkhat a ding. Tua hi ciang ai cia. A theh ang kitheh mai. Dan ahi ta ve. Tua khakkhak. Inah leitungah tu laitakah khangnote sungah a kibuaipih penpen, 96, kum 2000 khit nungah piang siahsiah, khut hong lik dih uh a hehpihna tawh, kum 2000 khut sungah piang siahsiah. Ok. Lungdam ei, lungdam ei, na koihsuk pak uh. Ok. Sia Tuang tawh Cin Bawi bel ut pian un a hiang ngah lo. Hih hong dong pak ning ei. No gualte pen tu laitaka leitung mipilte na gen ciang kum 2000 khit nungah piang siahsiah. A hang om lopi a lunggim nen han pongmawk cih pen tam mahmah hi ci. A man tuak hia? Stress kisa, pressure kisa. Maw? A hang kician la om lo. Ahi hang gim tawl kei mawk. Na tua ci uh hia? A lusu uh ahi ve. Nang bang hanga gim tawl ci leh thei lo. A gim le tawl in lungkham hi pongmawk ahi ve. Lungkhamna hang zong thei lo. Tulai khangthakte a buaina uh tua le nihna, hih bel a picingte zong buai ci. A phadiak phone, social media te hong pan. Leitungah mi tulaitak pandemic banga natna a nak leng mahmah pen khattang kisakna ci, loneliness. Khattang kisa, a phadiak khuapi, hih dan khuapi khawng a omte maw. Khattang kisa, loneliness. Lonely people, a khattang mite ni khatah zatep, bawm khat tep sang a cidam nading uh a hoih lo zaw ci zen ei. Tua hangah leitunga, leitung tuanthu ah ci ni, leitung tangthu ah a masa penpen dingah 2018 kuma England, UK te inah minister thak hong nei uh ahi ve. A minister thak pen i thei a, Minister of Loneliness hi ngeungau ahi ve. Khattang mite i minister ding kumpi nasep hong bawlkhia zen uh hi ve aw. Khattang mite a huh dinga 2018 a UK tenah. Bang hang hiam cileh tua in mi tam that luai cianga maw. Hih tegel a dam nading hong gen nuam ing ei. Lungleng khuangai kisa na om uh leh khatna, millennials le Gen Z te, iGen te kisai lopi a gim i na kisaksakna pen uh maw, kisaksakna pen maw. Sikan kician i neih loh man ahi ve. I ut hun hun a lum, i ut hun hun a tho, i ut hun hun a an ne. Sikan kician nei lo ci kha, sorry. Sikan hoih lo nak neih lua ahih man. Sikan nei lo leitungah om lo. I vekah sikan kinei tek. Pawlkhat inah nai 9 lianlian a an nek sikan nei. Pawlkhat in ut hun hun a an nek sikan nei. Maw, a sikan nei lo ki-om lo. A sikan hoih le hoih lo bek hi. Pawlkhat lungdam bawl bek a kikhop sikan. Kikhawm ken ci leng bang heh nuam ding. Tua bang zong om leuleu ahi ve. Inah na lup hun le na thawh hun. Tuni-a na lup pen zing ciangah zong tua nai mah lum ding, tua nai mah tho ding, tua bangin ahih lecin na tawldam tuam ding. Tua na neih kei leh gim ngeingui den ding ci. Nidangah i pu i paten tua gim ngeingui pen bang nei lo, amau bang hang ak a khuan le tho. Maw, nisim a la ak hong khuang. Ak a khuan loh ni ciang ni a suah le tho. Ni suak ei, thawh hun. Sikan hoih, khuamui, zupi tep, ihmu zia maw. Sikan hoih mahmah ei ve. Tua hangah sawt dam mahmah linlen uh ei ve i pu i pate. Lungtang pualah cih khong kiza lo ei ve i pu i pate. Amau zong a zi a tate uh si hi ei. A ta suak cil bang a si tam cih taka tam ei, amau zong ahi hang sikan hoih nei uh ciah a lungsim un a pua zo zaw deuh uh ei ve i sang. Tua ciang khangnote na lungsim un a puak zawh nuam uh leh sikan hoih kisam. Good habits maw. Thawh hun timing. Tua hi kei leh na circadian rhythm uh na khua kua rhythm hi dan a pai khat, timing a pai khat om inah, tua pen na lup hun, na thawh hun, na an nek hun a kibat kei leh tua pen a pongman a pai khet pai lo dingin, pongman a pai kei leh no gim ding, tawl ding, a hang om lo pi a. Telsiam maw? Tua pen circadian rhythm kici inah, tua pen kuamah na heh kei un la, kimaingap lel ei ciang. Timing thei lo a la hong makaih uh tawh kibang. Kei zong nidang ka lam a kaih cil lai timing thei lo ka hih ciang a. Lawngkai hong sa mahmah uh ei ve, hong patpih zel uh kul. La, uh ci, cen zuizui tak le na. In tua in i kimuanna zong kiamsak zo maw le. Lamkai hihna, tua hang a backup hoih nei leng, timing thei lo te. Ina, timing i theih kei leh, nawngkai tua dan khat a na timing a hoih kei leh, na nuam na sak theihna pen uh, nawngkai dingin no gim den ding maw. Tua zah khat a maw, Lai Siangtho sim hun, thunget hun, Topa tawh kithuah hun, sikan na neih kei uh a maw. Na ut hun hun a sim, na ut hun hun Topa tawh kithuah ci na hi uh leh, khalam hat ngei tuan lo ding. Daniel in a thunget hun nei lianlian ahi ve. Tua ahih man tua gimna pan na suahtak nop uh leh, sikan hoih kisam. Okay? Mate, sikan masibu, lawhcing masibu. A behlapna longwah masibu. Hi lai, bamah masibu. Hi lai maw. A nihna, loneliness pen. Ut in ut kei le uh cin, khuapi a teng na hi uh leh, a khat tang ding hi ta uh ci. Gam thumna bang a hong pai le uh cin maw, a pasal in na a sep ciang a zi inn a om, a zi in na a sep ciang a pasal inn a om, nih a nai kibang a sem thei lo tate ompih kul a ciah tam mahmah ta hi. Sem maw? Tua hi ciang a innkuan kithuah khawng zong om mengmeng nawn lo. Tua ciang mi naupang pen pan a, tua UK ten Ministry of Loneliness hong neihna pen uh kum 14 pan 21 te research a bawl uh leh a buaina lian pen pen uh khamtheih maw, numei le pasal kikal maw hi lo in khattang kisakna a buaina lian pen uh ahih man a Minister of Loneliness hong nei uh ahi ve, 2018 a. UK gam ah. Tun no gam thum gam a tung vive ding ciang na pai nading, na zuat nading teuh tua bang a buai vive ve. No zong va buai ding. A hangin nang nasem a na pai leh na pasal inn a om kul ding, na pasal inn a om leh nang nasem khawng na pai kul ding ahi ciang, tate na et uh kul ding ahi ciang a. Maw? Ta hoih tak a na kep kei uh leh lah, na tate uh kumpi in hong laksak ding ahi ciang a. Ta kem thei lote, kumpi in hong kilaksak ziau thei ahi ciang a. Ta gina tak a kem lote maw. A zite khawng zong a vote maw. A innvengte hong palik sapsak leh. Palikten na zi tawh meta hizah val, na zi nai a pai thei lo ding, omkhawm thei lo ding, kha hizah sung, ahi hang na khasum tua zah na zi kiang pai ding. Na sa mahmah un thu hilh kul lo a, thumang pah henhen le lo hi ve, zi va nawn vet lo uh. Hoih mahmah leuleu ve tua pen. Zi va ding a sawl kul, va lo ding sawl kul vet lo. Mangkang kumpite na hih ding dan uh thei mahmah. A sum uh pai, omkhawm ta kei le uh zong, a sum uh, a khasum a lut ciang a kumpi in a zi kiang a, a sum uh hawm phei lel ahi ciang a. Na sa mahmah sa mai ve tua bel. Ina. Gam thum gam na tun uh ciang khattang kisa. Hi tak a zong Malaysia zong hi veve ding hi ve maw te. Innkuan kithuah man nawn loh tam mahmah ding hi ve maw te. Tua hi ciang a khattang kisakna pan na dam nop uh leh maw, nang tawh na sapsim a hong hopih ding leh a awng zasak thei Jesu tawh na kithuah kul hi. Topa Jesu in maw, piangthak na kici uh leh na piangthak uh ci lo in maw, ka tuute piangthakte in ka aw za ding ci. Tua khawng i cih ciang mi pawlkhat in lamdang sa in a paikhial khawng sa dek uh hi. No bang Lai Siangtho sim na hi maw le, pawlkhat in tuhun ciang Pasian hong hopih nawn kei ci. Topa Jesu in a tuute in aw za ding ci ve, nang za lo maw, nang hopih nawn lo ei le nang bel a piangthak lo na hi ve ci nuam ka hi ve ken tuate kiangah. Topa in hong nak hopih dan. Tunglam ka et toh le van dum vive ten Pasian thupitna hong lak ci David in a. Tuate zong Topa in hong hopih. A kammal phen leng Topa in hong hopih. La kisa le Topa in hong hopih. Pasian in hong hopih lo a aw za lo na hi le maw, tuu hi lo in keel cihna na hi ve. Ina, na Lai Siangtho kitheihsak khawng tawh zong kisai lo, Topa aw za thei lo na hi le piangthak lo cihna hi pah lel ci. Hang piangthak na hi le Topa tawh kithuah lecin loneliness hong huh tuam mahmah hi ve. Khattang kisakna maw.